Syekh Yusuf, Syekh Kamal, betulkan Walid. Kalau Walid salah, di antara hal yang dilarang dalam Islam adalah seorang lelaki berduaan dengan perempuan yang bukan mahram. Betul, wali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah pun bersabda, siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dah hari kiamat, maka janganlah berkhalwat dengan seorang wanita tanpa mahram wanita itu, karena yang ketiganya daripada mereka adalah syaitan. Dan Walid melarang jemaah Walid berdua-duaan dengan yang bukan mahram, bukan karena Walid tak percayakan jemaah Walid, tetapi untuk melindung kamu semua dari godaan syaitan dan perilaku buruk yang bakal menjerat diri kamu sendiri. Ya salah saya Walid, tapi kami memang tak buat apa-apa pun. Sumpah Walid, ya betul Walid. Kami hanya berjumpa sekejap je Walid, tolonglah Walid. Ini adalah di antara kesalahan besar yang Walid tekankan di dalam jemaah. Kerana apa? Kerana apabila kita berdua-duaan dengan yang bukan muhrim kita, maka kita sudah mengikis rasa malu, padahal malu itu adalah sebahagian daripada iman, dan asbab merasa malulah kita memiliki perisai untuk melindung diri kita dari melakukan maksiat dan dosa. Jadi di manakah rasa malu dalam diri kamu pada masa itu? Ampunkan saya Walid, saya janji saya takkan buat lagi. Jihad Umar telah menetapkan, ini adalah di antara kesalahan yang besar. Apakah hukumannya? Syahid Yusuf kejam dengan 7 butir batu. Mengapa adik rejam saya Kamal? Untuk membunuh syaitan yang ada pada mereka Walid. Syaitan dan iblis sampai kiamat pun takkan mati. Yang ingin kita bunuh adalah sifat iblis dan syaitan di dalam mereka. Terima kasih. Oh sialan apa yang kamu lakukan ya. Oh sayang ya. Mari ampun Walid, tolonglah. Ya tolong ayah ibu ya Allah tolong. Allahu Akbar Allah. Allahu Akbar. Oh mengarut. Betul-betul mengarut bu mengarutlah bu. Apa ini kalau betul pun budak-budak tuh buat salah ya. Tapi takkanlah sampai nak kena rejam. Itu bukan undang-undang dalam negara kita bu. Tapi itu undang-undang Islam. Ada dalam Al-Quran kan? Ya betul bu. Tapi bukan undang-undang kita untuk menghukum orang sampai macam tu sekali. Yang tu aku tak setuju. Kalau kau bangkang Baiduri, kau sekolah agama kan sampai ke Mesir, takkanlah kau tak tahu hukum Allah? Walid kan selalu cakap dalam tausiah dia, tak ada hukum lain sebaik hukum Allah. Negara kita negara Islam, ikutlah cara Islam. Kalaulah Baiduri yang kena macam tu bu, macam mana ibu reda aku reda? Kalau betul engkau buat salah, sebab itulah sekarang ramai orang Islam yang bermaharajalela buat dosa sebab tak takut Allah. Tak takut hukum Allah terlalu liberal. Hukum dunia tak sama dengan hukum Allah. Kalau kita ikut hukum Allah, hukum dalam Al-Quran, siapa yang berani buat maksiat? Imam Taqiyuddin Abi Bakar bin Muhammad mengatakan hudud boleh mencegah manusia dari berbuat dosa, dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala semata boleh menentukan hukumannya, tidak boleh ditambah maupun dikurangkan. Abi, tapi kita tak ada bukti yang sahih. Abi yang mengatakan mereka itu berzina, mereka itu cuma ditangkap berdua-duaan, maka duduk berdua-duaan itu tak salah, salah tetap salah Abi. Cuma kita tak boleh menghukum tanpa ada bukti. Sekarang nih kau nak mengatakan yang hukuman Allah itu salah, astaghfirullahaladzim. Bukan itu yang saya maksudkan Abi. Kamu terlalu taksub dengan hukuman dunia sampai kamu menolak hukuman Allah. Aturan-aturan manusia bukan hanya gagal, berkeperimanusiaan dan berkeadilan. Sebab itu kita pilih hukum Allah. Sebab dialah kebenaran, sebab itulah dia pemutus yang paling baik, bukan hukum dunia hambali. Lah Islam adalah penyelesaian, dialah sesuatu yang dapat menyelamat manusia dari kesesaraan. Tak ada salahnya kalau kita nak jalankan Islam secara kafah. Ya, Kak bagi lagi malam Kak dia. Mungkin ada benda lagi yang nak dibincangkan. Melampaulah Kak. Siang-siang tak boleh nak bincang ke? Jangan bagi muka sangat Kak. Habis semua malam-malam kita orang diambil. Masa malam je nak bincang. Masa malam je nak bincang? Alasan tu je lah Kak. Ni pun satu bodoh sangat. Berkorban tak bertempat. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim ya Allah ya Tuhanku. Berilah kekuatan ya Allah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalaziz. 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 Astaghfirullah. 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 Astaghfirullahalazim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah, tak on lagi ke phone dia ni. Tak habis lagi ke tempoh hukuman. Tolong jangan jadi apa-apa kat dia. Apabila mula ada nafsu untuk bercinta di jihad rumah, ini bermakna akan ada nafsu yang lebih besar lagi jika tidak dihalang ataupun dipantau. Anak-anak itu akan beralih pandangan cintanya pada duniawi. Mereka tidak akan lagi mengejar Allah, kerana cinta kepada manusia itu ibarat racun kepada iman. Saya minta maaf Walid, saya terlepas pandang. Ketika ini kita berada di medan perang akhir zaman, seperti yang tertulis di dalam kitab Dajjal akan turun. Siapa? Yang pertama akan dimusuhinya Imam Mahdi. Dia akan berusaha untuk menghancurkan perjuangan, tetapi dia akan gagal
sekiranya umat Muhammad berpegang teguh kepada perjuangan bersama Imam Mahdi tarbiyah mereka, supaya mereka tinggalkan cinta terhadap manusia, terutamanya anak-anak muslimat Walid tidak mahu lihat lagi ada hubungan cinta di kalangan jemaah, selagi tiada mendapat izin dan restu dari Walid, hubungan itu akan menjadi haram. Aduh, sibuk ya Allah. Baikuri, janganlah cakap ibu ya. Kenapa Bu Baikuri? Dah minta izin ke ya Allah Bu. Kenapa semua benda nak kena minta izin dia Bu? Tak perlulah Bu, sekarang nih. Yang penting ibu dah izinkan Baikuri pergi. Lagipun bukan nak pergi mana pun. Nak pergi jumpa Ikin, kejap je Bu, ya Allah Bu. Penatlah Bu dekat dalam ni. Semua benda nak kena minta izin. Izin-izin itu adab dalam berjemaah. Menghormati pemimpin di dalam jihad rumah ini. Datang sini nak menuntut ilmu kan? Jadi hadam ilmu adab itu betul-betul, barulah ilmu lain akan menyusul. Kalau setakat ada ilmu semata-mata, iblis pun ada ilmu. Assalamualaikum. Aku baru nak naik bot nih, kau tunggu dekat seberang Nanti udah sampai, aku telepon. Sebesar manapun sesuatu pokok itu, tetap tidak akan memberi manfaat kepada sesiapa. Kalau pokok itu tidak menghasilkan buah, macam ilmu juga. Kalau belajar di seluruh pelosok dunia sekalipun, tetapi tidak memberi manfaat kepada sesiapa, sama seperti pokok yang tidak menghasilkan buah. Pengertian bid'ah, macam-macam bid'ah, dan hukum-hukumnya. Pengertian bid'ah, macam-macam bid'ah, dan hukum-hukumnya. Oleh Syaikh Shalih bin Fauzan bin Abdullah Al-Fauzan. Pengertian bid'ah. Bid'ah menurut bahasa diambil dari bida, yaitu mengadakan sesuatu tanpa ada contoh. Sebelumnya Allah berfirman, Badi'us samawati wal ardi. Allah pencipta langit dan bumi. Al-Baqarah 2:17. Artinya adalah Allah yang mengadakannya tanpa ada contoh sebelumnya. Juga firman Allah, Qul ma kuntu bid'an minar rusul. Katakanlah, aku bukanlah rasul yang pertama di antara rasul-rasul. Al-Ahqaf 49. Maksudnya adalah, aku bukanlah orang yang pertama kali datang dengan risalah ini dari Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya, bahkan telah banyak sebelumku dari para rasul yang telah mendahuluiku. Dan dikatakan juga, Fulan mengada-adakan bid'ah. Maksudnya, memulai satu cara yang belum ada sebelumnya. Dan perbuatan bid'ah itu ada dua bagian. Satu, perbuatan bid'ah dalam adat istiadat, kebiasaan, seperti adanya penemuan-penemuan baru. Di bidang iptek, juga termasuk di dalamnya penyingkapan-penyingkapan ilmu dengan berbagai macam-macamnya. Ini adalah mubah, diperbolehkan. Karena asal dari semua adat istiadat, kebiasaan, adalah mubah. Dua, perbuatan bid'ah di dalam ad-diyan, Islam, hukumnya haram, karena yang ada dalam dian itu adalah tauqifi, tidak bisa dirubah-rubah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang mengadakan hal yang baru, berbuat yang baru, di dalam urusan kami ini yang bukan dari urusan tersebut, maka perbuatannya ditolak, tidak diterima. Dan di dalam riwayat lain disebutkan, barang siapa yang berbuat suatu amalan yang bukan didasarkan urusan kami, maka perbuatannya ditolak. Macam-macam bid'ah. Bid'ah dalam ad-diyan Islam ada dua macam. Satu, bid'ah Qauliyah i'tiqadiyah bid'ah, perkataan yang keluar dari keyakinan, seperti ucapan-ucapan orang Jahmiyah, Mu'tazilah, dasar Rafidah, serta semua. Firqah-firqah, kelompok-kelompok, yang sesat sekaligus keyakinan-keyakinan mereka. Dua, bid'ah fil ibadah, bid'ah dalam ibadah. Seperti beribadah kepada Allah, dengan apa yang tidak disyariatkan oleh Allah. Dan bid'ah dalam ibadah ini ada beberapa bagian, yaitu A. Bid'ah yang berhubungan dengan pokok-pokok ibadah, yaitu mengadakan suatu ibadah yang tidak ada dasarnya dalam syariat Allah Ta'ala, seperti mengerjakan salat yang tidak disyariatkan, syam yang tidak disyariatkan, atau mengadakan hari-hari besar yang tidak disyariatkan seperti pesta ulang tahun, kelahiran, dan lain sebagainya.